أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واتبع بسنتهم إلى يوم الدين. ثم أما بعد أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. لبتمها مسلم أخنا أختنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدمير واحد كان هم جيفا موضوع كي التوكل وكيل كرم كباتو وكيل كرمكي الله سبحانه وتعالى على مدنيغا اينا يبين وامها كنتتهغا ما الله سبحانه وتعالى يبروساو. Allah subhanahu wa ta'ala eikan ehiteri odigannawa farataki madadu debwa farataki ilahaga ipuluga kan horiha barevani ilahaga hadratun kan timunnaga muradu hasilugen dani mikan rangala gabuluko Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun kan tattakan ede hindu sawabuga hifagen kuriyaddiu ei wakil kurmaki. माय अल्लाह सुब्हानहु व तआला komme kamakabbe sabdake labwafawe emvima komme kamakan ede mi heku kamuga wiya semi heggamachan unna warabbodu wajiben ei ekamen hasil kurumattaka माय अल्लाह सुब्हानहु व तआला ge hadratun waiggan edun ehiteri kam edun eya masakke kurun එම්මෙ මුහිම්මු කමකි මායි අල්ලාහ් හාමදු ඉන්සානාගේ හිතුගා යගීන්කම් බේවු ශක්කෙගේ මති එව්විස්මියක් හුන්නා කරනවාන අල්ලාහ් හාමදු අරුමගේ හිතුගා යගීන්කම් ඔන්නන් ජෙහෙනි බල්ලවා ඉබ්‍රාහීම් අලයිහිස්සලාම් ගෞමුගේ මීහුන් එකදේගේ ෆානු බොඩු අලිෆාන් ගණකන් එල්ලායන් තයාරුයි එහෙන්දුගා ජිබ්‍රීල් ගෆාන් වඩායගෙන් දන්නවනේ කමක බේනුම් ෆුලතෝ ජිබ්‍රීල් ගෆාන් වඩායගෙන් ඉබ්‍රාහීම් ගෆාන් මේ දන්නවනේ කදේ ගෆාන් එව්විස් කමක බේනුම් ෆුලවෙතෝ විදාරෝ යකේගතෝ කදේ ගෆාන් ගරි හොන් එව්විස් කමක බේනුම් ෆුලන්නෝය කදේ ගෆාන් ගරි හොන් එව්විස් කමක බේනුම් ෆුලන්නෝ ඒ ඉබ්‍රාහීම් ගෆාන් කිස් මඛලූග ජිබ්‍රීල් ගෆාන් කිස් මඛලූග Allah subhanahu wa ta'ala hadratun waikan idani ilah subhanahu wa ta'ala timan kale gafan rakka terikan debawane jibril gafan gari hakum benu fulwa kaminnete e alifan heddevi Allah alifan ga hun lebbevi Allah irada korbai wagutegga
ಅಲಿಫಾನು ಹೂನುಗೆಂದವಾನ ಇಹ ಬಲ್ಲವ ಅಂದಾಂದ ಹೊರಿ ವರುಗದ ಬೊಡು ಅಲಿಫಾಂಗನುಗ ತೆರಿಯ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಗಫಾನು ಗೌಮಗ ಮಿಯ ಖಲೇಫಾನ್ ಲೆಬ್ಬಿರು ಖಲೇಫಾನುಗ ಹಿಪ್ಪುಳುಗ ಯಗೀಂಕಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಹಮಿದ ಖಲೇಫಾನ್ ಹುನ್ನವೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಈಮಾಂಬೆ ಇಲಾಹು ಫೆನ್ನಫದ ಖಲೇಫಾನ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಈಮಾಂಬೆ ಖಲೇಫಾನ್ ಹುನ್ನವೆ ಖಲೇಫಾನ್ ಯಗೀಂ ಫುಳು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಖಲೇಫಾನು ರಕ್ಕಾತಿರಿ ಕುರಬವಾನಿಕ ವಲ್ಲವ ಅಲಿಫಾಂ ಬಸ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಿಯಮಂಬೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಇದ್ದವಿ ಹುರಿಹಾಯ್ಚಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಕಿಯಮಂಬೆ ಅಲ್ಲಾಹಗೆ ಅಮರು ಫುಳು ಅವಮಾಯಕ ಏಚಂ ಎ ಅಮರು ಫುಳ ಎಗ್ಗೊತಂ ಅಮಲ್ ಕುರಾನಿ ಮಸೈ ಕುರಾನಿ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಫಾನು ಗೌಮುಗ ಮೀಯ ಖಲೇಫಾನ್ ಅಲಿಫಾಂಗಳಂ ಎದಿ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾ ವಹೀ ಕುರಬನಿ ಗುಲ್ನಾ ಯಾ ನಾರು ಕೂನಿ ಬರ್ದನ್ ವಸಲಾಮನ್ ಅಲಾ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ತಿಮರಸ್ ಕಲಾಂಗ ವಹೀ ಕುರಬೀಮೆ ಎ ಅಲಿಫಾಂಗಳ ವಹೀ ಕುರಬೀಮೆ ತಿ ಅಲಿಫಾಂಗಳು ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಗಫಾನಟ್ಟಕ ಫಿನಿ ಎಚ್ಚಿಕ್ಕಮ್ಗ ವಾರದಿ ಅಮಾಂ ವಹಿ ಫಿನಿಗದವೆಗಂ ಗೊಸ್ಮಿಹಾ ಹಲಾಕ್ವಾ ದರಜಸ್ದಾರಹಿಮ ಫಿನಿ ರಕ್ಕಾತರಿ ಅಮಾಂ ಎಚ್ಚಿಕ್ಕಮ್ಗ ವಾರ ಅಲಿಫಾಂಗಳು ಗದಯಂ ಅಂದಮಂ ಮಿಹಿರಗೆಂದ ನೆಮಿಹಂಗ ಲೋತಕಮ್ಮಿ ಅಲಿಫಾಂಗಳು ಹಗೀಗತುಗಾಸಿ ಅಲಿಫಾಂಗಳು ಈ ಉದು ಹಿಮುಂದ ಎಚ್ಚಿಯಬ ಬೆಟ್ಟೆ ಏಗೆ ಹೂನ ಏನೋ ಸೆಮೀಹುನ್ ಎಕದೇಗೆ ಫಾನ ಬಾನುವಾ ಬಲಾಜಿರು ಸುಬಹಾನದ್ದಾಹಿ ಎಕದೇಗೆ ಫಾನ ಬ ಹರಕಾಯಿ ಕುರಬ್ಬ ನಮಾದು ಕುರಬ್ಬ ದುವಾ ಕೊಕ್ಕಂತ ಕುರಬ್ಬನ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಅಲಿಫಾಂಗಳು ಗೊತ್ತಿರೇಗ ಎಕದೇಗೆ ಫಾನಕಂಗೆ ಬೆಸ್ಕಮೆನ್ನು ಮೂಸಾಗೆ ಫಾನು ಗೌಮುಗೆ ಮೀಹುಂ ಬಲ್ಲವ ಫಿರೌನುಗೆ ಹೊರಿ ಜಬ್ಬಾರ್ ವರಿಕಂ ಫಿರೌನ ಫೆನನ್ ಹೋಫೆನಕ ಗೊಳಿಗೆಂ ಎದುವಸ್ವರ ದುನಿಯಾಂಗ ಫಂವಾ ಹೊರಿಯಾ ಫಿರಿಹಿಂ ಕುದಿಂ ಗತುಲು ಕುರನಿ ಮಿದುವಸ್ವರ ಮೂಸಾಗೆ ಫಾನು ದುನಿಯಾ ಮಿ ಫಮೆ ವಡಾಯಗತಿ ಮೂಸಾಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮಮ್ಮಾ ಫುಳ ಮಿಹುನವಿ ಅಲ್ಲಾಹಂ ಈಮಾನ್ ವೆ එකමනා මිහුනවි ඊමාන්කම් වංහනා කරබාග මිහුන්නවි එකමනායක අල්ලාහ්ගේ ඊමාන් හොරි මිහෙකන්නේ ගෙබ්බස්මියක එමා එකමනාගේ බණෆලුග මියෝති මි ඔන්නවි දරිකලුන් අයි මූසාගේ ෆානු එකදේගේ ෆානු ගයි පුලුග ෆිරෞන් හලාකෝ දානි මූසාගේ ෆානු බොඩ ෆලුවානි ෆිරෞනුගේ ගේග ෆිරෞනුගේ ආයිදාගේ තෙරේග අද එකදේ මූසාගේ ෆානු ගයි පුලුග කුර මිදන්නේ ගෙනා හලාකෝ දානි සුබ්හානල්ලාහ් ෆිරහින් කුජ්ජක උෆම් වෙජ්ජේ ගතුළු කොල්ලනි අල්ලාහ් තාලා මියංගවනි වඅවහයිනා ඉලා උම්මි මූසා අන් අර්දිഈහි ෆයිදා ඛිෆ්ති අලයිහි ෆඅල්ගීහි ෆිල් යම්මි වලා තඛාෆී වලා තහ්සනී ඉන්නා රාද්දූහු ඉලයිකි වජායිලූහු මිනල් මුර්සලීන් මූසාගේ ෆානු ගම්මා ෆලති මන් අල්ලාහ් වහී වෙවීමේ එවහී ඉල්හාම් කරවීමේ කමනාය එදරි කලුන්නක් කිරුෆොදු අරවාර කමනා එදරි කලුන්ගේ මච්ච කමනා බිරුෆුළුගෙන් වඩා ගන්නවා නම ෆිරෞන් එකදේගේ ෆානු ගතුළු කොෆානති බිරුෆුළුගෙන් වඩා ගන්නවා නම කෝර දූ කොල්ලවාර ෆඅල්ගීහි ෆිල් යම්මි වල්ලවා මිය දුනියන් උෆම්වා කුඩ කුඩ කුජ්ජකෝ ඊමාන් කමෙන් හිතුගානේ මියක කෙරේත කෝරගෙතර දූ කොල්ලන් එකමනාගේ හිප්පුලුග මෙති අල්ලාහ් හමද යගීන්කන් ෆල්ගීහි ෆිල් යම්මි කෝර එකදේගේ ෆාන් කෝර දූ කොල්ලවාර වලා තඛාෆී වලා තහ්සනී බිරුෆුලුග වඩා නොගන්නවාර හිතාම් ෆුලු නොකරවාර කමනා එක්ගොතක බස් කම්බොඩ වඩා නොගන්නවාර එකදේගේ ෆානා මෙතුගා ඉන්නා රාද්දුහු ඉලයිකි ඒ දරිකලුන් කමනාගේ ඉප්පලක් ගෙන්නවා හුරිමති මං අල්ලාහ් මේ වගුති කමකේ මේ යොගුති මං අල්ලාහ් මියං ගවගත කන්ත කරවාරය ඒ දරිකලුන් නතිරුෆදරවානි කමනාය ඒ දරිකලුන් බල හට්ටවානි කමනාය ඉන්නා රාද්දුහු ඉලයිකි වජායිලූහු මිනල් මුර්සලීන් අදි රසූලුන් ගතරින් ඒ දරිකලුන් ලබ්වා හොෂීම අල්ලාහ්ගේ අමරු ෆුළු එයා ගොත එකමනා කන්ත කරවි අල්ලාහ් හාමිදු යගීන්කන් ඔන්න මීහුන් ඊමාන්කම් වරගද මීහුන් අල්ලාහ්ගේ හදරතුන් වායිකන් එදේනි අල්ලාහ්ගේ අම්රු ෆලා ඛිලාෆකන් ඉබ්ස්කමන් එමිහුන් නුකරව
إبراهيم عليه السلام قمر فرون يتد وهبي فون كذلك فان ذلك لك الله مدب يبلغ دعاء فلو قرباني ريك ندا حتر دو مسلم بر دعاء فلو قرباني كذلك فان عمر فلو مرد دوسي فون إسماعيل كفان مدب ده الله سبحانه وتعالى ينقمني إسماعيل كفانا هاجر قوائن كذلك فان ودايا كنوار مكايا ودايا كني مكايا دين الله سبحانه وتعالى ينقوني دين إدمائن تتانغا وزنبري كرواشه مكة وزنبري كرواشه كوت الله كفله خريتانغا كذا كفانة دين وداع كنواشه سبحان الله كم فد كمه بلوا روكك جهن خريتانينو فيم فد اللي بين خريتانينو إنسان أكو ديري ولا تانينو خالو فوي خالو أندري هو نقدا تاني نامان تاني الله تعالى ميانغوني إدمائي إتابعت بواره كذلك فانا تم وداع كنوار دينك قوالم وداع كنوار الله غامر فراي قدا إكذلك فان إكمنا دبي إتشكي كترو كله دين كودا فيم فوت دين بسجنني دمائي إتنوغا واسم بركروي دين إكذلك فانا وداع كنوار هاجر إبراهيم قوالي إبراهيم أهرمن دمائي مثلا دو كلها تي وداع كنواني توي أهرمن دمائي مثلا دو كلها تي وداع كنواني توي سبحان الله يكذب فان هم إمبري وداع كن بلوا سندبا يكذب فان وداع كنواني يكمنا هم تكرار كم يقطع ويدا دنوم كندواني يفهوغا دين إكمنا إبراهيم عليه السلام دنواني كي كيتو الله الذي أمرك بهذا ميقوتا كانت قربان كذلك فعلا الله أمر قربي توي الله أمر قرب واغن توي أرم دماء ميتا دو كلوا كذلك فان تي وداغن نواني دين إبراهيم فان إبري وداغن بلوا لبا إداروي نعم مايك الله أنك واغن دين إكمنا مداروي قالت إذن لا يضيعنا إهم بجيء بس مسنته الله تعالى حرمنا ديرا قتم مبرن قربان رادو قرب الله تعالى أنجوان كم جوانا أوهب بداعن نوار أوهب بداعن نوار أحرمن دما ميتاعا واتيب بوار الله حرمنا ديرا قتم مبرن قربان إهم بيما إبراهيم كفانو سم الله وكيل قربي موسى كفانو كم ما فرس الله وكيل قربي الله وكيل قرا علىك ديرا قتنان الله سبحانه وتعالى حضرته وكيل قرا علىك دين يفهوغا كانت تبكن ديغوي تبي فرن انجي وداغن نوان إبراهيم كفانو دين وكي حسابك وداغن يكدي كفانو كيبلا كوريمة لبوا أجبلو فلوا دعاء قربي ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ألمن كبري إله ميراغ داري فسكولو ميرا وزنوري كروا في مي غير ذي زرع عند بيتك المحرم إبا الله حرمتري جكولو كاري إبس دانغوا من الجنة روك غهن الجنة تنغا dari faskolo wasam beri kurwa fime Rabbana liyuqimus salah alaman gawari ilahu namadu qaim kurmattake emi hon namadu kun kurmattake emi hon gata kami baati bebi faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim mistahu teraim baik ge hittan emi hon maccat lamboan deve ebahi etana baik ge nawan deve edemai ekanwere nukurba etanga ehim bayakus wazamberi kurwan deva warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun adiyamihum syukurukon urumattaka tafatu mewage bawaittahum emihunna rizqu tebwan deva Ibrahim fanuga dua Allah hijab dua fulu hijab kurbafi magin dostakenwe Allah taala ge rahmai fulu zamzam fen ge materi main ni umajdabafi daturu rinna inu bas eki hisab takum mi hongas esarahat duga wasam beri wajh alhamdulillah kita angga
mihun arastuge hingajje main Allah wakil kurmaki waram maikame mi duniyan Allah funuwi emme mai bekal naki rasulunna nabiyyun ebe kalunna warab bodati imtihanataka kurmat labanji hiwadagennevi e bodati imtihanatahoge kurimatiga ebe kalun Allah subhanahu wa ta'ala ga hadrata wakil kurabawi waigan edi wadagati Allah ga hadratun Allah subhanahu wa ta'ala ebe kalunna nassu debbewi kamyab debbewi wama lana alla natawakkala ala Allah ebe kalun idali wama lana alla natawakkala ala Allah Allah wakil kurunnon gote harmanna kannete Allah wakil kurunnon gote harmanna kannete harmanna ngoin hawas kamaki kangkang Allah hawaluko Allah hinge bigotan ulefa sawabu gahifa Allah kangkang hawaluko harmin kata kunate besar bar Allah ga hadratu Allah irada qurba gotegmati kangkang hasil bagandani wama lana alla natawakkala ala Allah ahramanna kanate Allah wakil kurunnon gote wangadu hadana subulana ahramenge maga sida wege ahramenge maga ahramanna magudekke ilahe walanasbiranna ala ma adaitumuna tiyabamiyong ahramnati demungenda aniyatakan undagutakan hama karhorong ahramenge qur'aname walanasbiranna ala ma adaitumuna wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun adi wakil qur'amihum Allah hashay wakil qur'ani dannawalam benuwa waram muhim wahake miduniga mistahunna kandatta kurimati wahindu bayemmihu warangawa mayusbe warangawa hibwaru elwala bayemmihu ummidu kandada subhanallah mihiruni manayafa hor kandatta islam diinuga Allahu rahmatamudu ummidu kandada wala taqnatu min rahmatillahi wala tayasu min rawhillahi Allah rahmatamudu na ummidu nuar hetiya mayus nuar ummidu khandanu lahe ennawas misaraka bay vyafari verimas kummidu ibraka vyafari emihunna liben to faisa bay dosana vyafar rangal wa dostus anabba farana vyafari wala dabwa fahar farwannan adi bay farama wara bodu adiganda ka kurimatilan jehidan denge hisabun e adigandun araganna hibwar miha bay mihuga nuhure e hisab mi hibwar elwayani heddei farai matim sandumaneti wahge ki e farata wakil ko dembe sabuga hifagen a hibwaraka kuriyadang ulnima Allah subhanahu wa tawfiq debban emeka tawfiq debban en naw swago taki warab awhang hama hibwaro elwayani miedo tafat eki bali baliga warab venuga ule mi hunge bawle ei was hama bodati imtihanat Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun kurimati wa salaka miha ko inga dan doctor kariya den ena dim bes benon kollagen rangalendu bes balinya besarwa kuranga yonnani den hen doctor kaddamuniyam dembe samadim behedeni midia doctor dim behedem besdeni den kommen doctor kaddiumen netede subhanallah ehsabun dem miha hibbaru elwailam wiennune rangalu behaka jehenden Allah subhanahu wa ta'ala shifa debwa farai Allah shifa debwani ehma Allah subhanahu wa ta'ala shifa debwani imrangalu farwai tima Allah subhanahu wa ta'ala irada korba fa wagutu awmay ko dibigandane ummidu khandanu la besarwa kurumati ga demihurun enangoti ima duniya midimawa huriha kandatta heggawas Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratan awunum wakil kuran jeheni komme kame kuran gastu kurairo ekame warabboda rawa lanjehe ekame rawa lairo dima vedane nota kurimati wane rangul ranghus hama husegan rangalu kandatta kame dakunu visnan jeheni atu vedana gonje hunta kame du visnan jehen e gonje hunta kun arayagannan den qur'ane kandatta kame du visnan jehen timaga sikundiga horiha kame bahattan jehen misalnya hangurama yakat dairus hangurama ga hamayakani mulwane kan ekanyenno fahariga
direka kurmatilan jihjiya denkanta Qur'an gotakame dostimage sikundige ekankam bahattan jihene ehima komme kamaka kurmatila irwas wakil kurmaki haqiqatuga ekamaka rangala tayyaru ekame kurangonna emme rangalaka ekan kurmattaka ekama furihama tayyaru Allah subhanahu wa ta'ala kiritun Qur'anuge etan ayat tahegga argumenna wakil kurma angawa amru kurabwa fawe wa tawakkal 'alal hayyil ladhi la yamut awharu minwa farata diridam bodegum wa farata kadege faanu wakil kurabwashe wasabbihu bihamdihi adi ilaha hamdu ko tasbih vidal warhe wa kafa bihi bidhunubi ibadihi khabira ilahu fudi bodegannawe ilahuga alutahunga faafata mulad dinabudikam wa kalahukam gawama Allah ta'ala ga alunga halat Allah ta'ala mulad dinabudigannawa ballawa kiritimay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikadege faanu regaro awahara furda pawairo may nabiya sallallahu alaihi wasallam qurba du'a fulgam yanna ibarai Allahumma laka aslamtu Allahumma laka aslamtu hadwa gingluba ilah iba Allahum yarak yaman wajjaime wabika amantu adi iba Allahum yara iman wajjaime wa alayka tawakkaltu adi iba Allah mira wakil kuri iba mira kangkang iba Allah hawal kuri subhanallah iba Allah subhanahu wa ta'ala mira kangkang mira hawal kuri ima Allah ga hadratu ga duadan namanje Allah ga hadratu waigang geden jehni man Allah subhanahu wa ta'ala ei alumina rakha terikan debwa ilah Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratum menwi ibis min hakam duniga ibis rakha terikam nei Allah hadratum menwi kamiyab nei nasrin nei komme kamaka kurmatila irwas beenuwana gada hibbaru wallawa awna bayfaru nustakum wasaba fene wara umurun duwaswa mihum was kantattaka masai kollima kamiyab wegen da manzur fene ba midiya harwas qur'an hiddas kuru mihum gaterega swarang umurun duwaswa mihum tibi masha Allah warang umurun duwaswa mihum tibi iyye kuri duwaho gaigandakam umurun adi sali sahare nuwane ena buni timanna ekadden qur'an dahin nuwane mihar ma umurun duwaswa awon dinnawi tiyawre ma umurun duwaswa hum midiya harus qur'an das kofi nuwane nubunare wane irada korbiya masai korima wane irada korbiya awon nuwane bunakan wane irada korbiya awon komme kamaka bas masai korima insha Allah irada korbe kame wane rangalo azmaka ki masai korima Allah taala kama tawfiq debane faida azamta fatawakkal ala Allah balla mi ibarai faida azamta fai kadege fanu kamaka azum kandalo bafi kamuga wanama kamaka kadege fanu azum kandalo bafi kamuga wanama fatawakkal ala Allah kadege fanu Allah wakil kurabashe idduha malega hukur miskiduga foinnaga fiyalu daskollam minnan gaigandaka dua mi menduru kuriga bagutengai miskita wanna dorokari mihaku huttela bayapana fi naya foro Muhammad Musa heti awandenne ade muni dattamenna baddari war salam bunya de almuni mikolan aspadara kombe fulande de atuj on sunnay kollam de atuj muni timanna gumurun sola haruga masai koram fere miheke arhara haruga miheka indegen dekudin libich den timanna midiya resort ta kare ko resort ta hoga masakkatu mi ore
නුදන්න එව්වස් මසක්කත නුහාති වන්න අල්හම්දුලිල්ලාහ් රේනුමක වඩාමක සුරිහා කන්දතෙන් ගේන මිහාරති වන්න ෆුදේ වරක ගින දෝ මසහි කරන් වල ෆිය මිහාරද මියොලනි උමරුන් සාලි ස්වාර මිහාර මියොලනි 35 විජි යගින් තිමම් බේන මෙ කියවා ඒ රාරුන් මියොලනි යුනිෆෝම් කුලාහුගා තියම් බේන මෙ කියවා දාවුන් දෙන්නවි කොන්දා එරකුන්ත කොරියද්දාම් බේනුමනි නේ අපුන් ගොරවාන් කියවාර බේනුමනි ගොරවාන් කියවාර බේනුමනි තිමන්නංග හිතේරෙද තිමන්න කන්නේ රංගල කියාකන් අති තිමන්න කන්නේ රංගල කියාකන් අති දාවුන් දෙන්නේ ඛතිමු හිෆායන් අන්නාර ඛතිමු හිෆායන් අතු සාලුන් අම්මා ෆොදුග සූරිත දක්කායත දෙමෙ වරන්න ෆරිත අවුන් දෙන්නේ උම්බිදු කණ්ඩාන දාර කොම්මෙදුව අලුණු මිමිස්සුතුව ඉන්නාන ෆිදාවල දස්කුරා කොද්දබම් විකමකි මිමිස්කිතන් ඇස් මිත අලුණු කෑරින අලුණු ඉරාද කරබිය හිවාන බල්ලවා එදුවහම් ෆෙරිගෙන් හම රේගණුවස් මිස්කිතු ගයන දුවාදුස් ගායිගණ හතින් හතරමස් දුවස් තෙරේගා තින් හතරමස් දුවස් තෙරේගා හම ෆාරිතක කියන් දස්කොෆි අම්මා ෆොයි වර රංගල දස්කොෆි ෆාරිතක කියා දාරුන් කෑවන ගාරි කුලාහ වන්නම් බේන ගාරි කුලාහ වන්නම් බේන දෙන් ඒරෝ කියවන් වලුන් කුදින්තන් ඒ මූසා අහමදුවා ශකීබ් ගියා බේෆලකාද මිහෙන් ගස්වරගින රට්ටින්තන් උලේ නේරෝ ගාරි කුලාහ වන්නම් ටෙස්ට් දිතන් ෆේලි වෙච්ච උනේ නවාවිස්වන ෆොතුනේ සවාල කුරි අම්මා ෆොතේ අද මේ ෆරිතවි हमने आदि उम्मीद खंडा जाए करना है नवाविस न होई बस फरी तकुरी अल्हम्दुलिल्लाह अनकावे सतर फस्मा फो टेस्ट दिया टेस्ट गो अल्हम्दुलिल्लाह लेवल एक का बाद विच देंगे निम्मी लेवल लेके वरंग ही वर कुरान सुभान दारुन सम हैरान वे होने नहीं गया दिन लेवल दे का बाद इतनु बुनफी अरुण कैरी मिहार बेनोनी पाकिस्तान दार අනුදෙන මිහාරදන් වරම් මච්චරේ තිදනි අල්ලාහ්ගේ රහමත් ෆුල් ඉරාද කරබි අවල තකුන් නායකුවේ හිවර කුරාරයම පාකිස්තාන දාර බේනුනි කාකා යකීතෝ දාම්බෙන උනේ ෂේහු සමි ඒරදන් සමීර මිහාර ෂේහු සමීරයි සමීර යකී දාම්බෙනුනි සමීර ෆොරතම කියවම් විද වඩාගෙන විරෝයි පාකිස්තාන සමීර ෆොරතම වඩායෙන් දෙම් ෆහොන් සෞදියන්ගේ වඩා මදීනා වඩාදී සමීර යකී දානේ වල්ලවදන් अल्हम्दुलिल्लाह वरंग वह कंदत्ता हम जे के हिंगच्च पाकिस्तान अफ्राय पाकिस्तान गोस गारी को सदा ngäs mi milan kuri ke makandu du milandu miskitu ke imam ka wara fahaka jenden hori mi haron qur'an ekon hiddas kofi fasturas fassaro retire avijje qur'an ekon hiddas kofi de mi haro test imtihanu hadamu gen eloni subhanallah badlawa Allah taka haggat dedu fortama khatim hifayan ayasam waran nufaritayna muniti wanna masak kiyawana fursat nulibune mihadu wasante masakata nulan miharden kodim mes poditi ujje anghen marwiya amma kudin kolo hawal kolla diyai masakat miharden irada korbiya dariya ichi botre hema kiyawar dem benu ehme masakke korima Allah tawfiq debwan himmata eki hibbara eki masai korima माय अल्लाह सुब्हान व तआला तौफीक देवान एक को दकव सिबर एलवाला कनवान एक को दकव सिबर एलवाला कनवान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस बसुलो मी हदीस बसुलो रंगलं अडवसव अलगुनुमें मी के मच्चा विष्णु बहट्ट वरंगल हदीस बसुलो के मियन्ननी लव अन्नकुम अलिमा अहमद के मुस्नद गायसवा रिवायत मिलव अन्नकुम ततवक्कलून अल्लाह हक़्क़ तवक्कुलि तियबामिन अल्लाह वकील करुं हक़्क़ु गतुगा मा अल्लाह वकील करुं हक़्क़ु गतुगा तेदुवरी कमा इखलास ते कमा की रंगलं अल्लाह वकील कफिया अल्लाह इराद करो मिकम कामयाब देवान मिकम तौफीक देवान इराद करबिया कुरंग हुरी है मसक्कत कुरान इराद करो मिकंग हासिल कुरमट्टका मसक्कत कुगंग इराद करबिया
mikan amang Allah don tawfiq libene irada kurbiya hibwar dera koran nolanam irada kurbiya Allah law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli tiaba mihun Allah wakil kurun haqqu gotuga wakil kofikamga wanama larazaqakum kama yarzuqut tayra duni sufa suipang Allah rizqu devwa fadain tiaba mihun ma Allah subhanahu wa ta'ala rizqu devwane duni sufa suipa rizqu devwa fadain tiaba min Allah subhanahu wa ta'ala rizqu devwane taqudu khimasan wa taruhu bitana etaketi hindunu halin teduwagan husbanda edani etaketi hindunu hinduna halin teduwagan nidakan nutibe fatiha tedu bodu fatiha teduwa Allah tasbih kiyamun etaketi edani husbanda halin nukumen edani yaginkan eboin Allah rizqu debwane kamuga hayen emburu yannani bandu furadagan wa haluga alhamdulillah ehima tiyaba mihum wasma Allah wakil kurun haqqu gotuga wakil kofikamga wanama tiyaba mihun wasama duni sufa suipeng Allah rizqu debwa fadain tiyaba mihun rizqu debwane masakke kure waruge waruhunna mihun evves masakkaten nuko mihun ge kariya gossulun emi honna beenuwa ichi hoda mismihun kariya gossulun ei diinuga manai fawa kame onani efada mihuna nasihat teriwa ekuta nuulen masakkekkogen aamdani hoda hashiganduga jaanuga waruhunna mihun evves masakkaten nuko duuni sufa so ipaburo semihunni kamiti ganji heda subhanallah ema emihun nasihat teriwan jehni masakkek kurang masakkate kolli ma rizqu Allah debbawane ವಾಗಂಡಂಗ್ ಹಿಫಾಗಂಗ್ ವಲಗ್ಗೋಸ್ ದರ್ಕೊಳಂಗ್ ಹೋವಾಗಂಗ್ ಎ ದರ್ಕೊಳು ಬಂದಲಾಗಂಗ್ ಕೊಡುಮಚ್ಚಂಗ್ ಎಲಾಗಂಗ್ ವಿಕ್ಕಾಗಂಗ್ ಎತಿಕೊಳಂಗ್ ಹೋದುಂ ವಸ್ ಮಾ ಹಲಾಲು ಕಂಬೋಡು ಮಾ ರಂಗಳೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಪ್ರಭನೆ ಮೀಹುಂ ಕಾರಿಯ ಸಲಾನ್ ಜಹನ್ ದಿಯುಮ ಬುರೆ ಮಸಕ್ಕತ ಕವಿಯನ ತೊಕಿಹ ರಂಗಳು ಹಲಾಲು ಕಿಯ ರಂಗಳು ಮಸಕ್ಕತೆ ವಲಗ್ಗೋಸ್ ದರ್ಕೊಳಂಗ್ ಹೋವಾಗಂಗ್ ಎ ದರ್ಕೊಳು ಬಂದಲಾಗಂಗ್ ಕೊಡುಮಚ್ಚಲ್ಲಾಗಂಗ್ ಗೊಸ್ ಮೀ ಮೆಸ್ಮಿಹಾಗಂಗ್ ಎ ವಿಕ್ಕಾಲಾಗಂಗ್ ಎಚ್ಚಲ್ಲಿ ಬುನಿ ಮಾ edi bunu eti timayam ma halalu kambodu ma barakang e bahur ega masakkaten nuko mihunna barosa wegen tiuma pura ema Allah subhanahu wa ta'ala hadratu waikang eten kiyani ma Allah wakil kurumaki Allah ge gado gadara miha ruhe kamge hekke Allah ge niyaya miha ruhe kamge hekke ma Allah subhanahu wa ta'ala ಏನಯ ದಿವ್ವಂಗ್ ಇರಾದ ಕುರು ವೆಚ್ಚನ್ನು ನುಲಿಬೇನಕಂ ಏನ ಗಬೂಲು ಕುರಾ ಕಮಗೆ ಹೆಕ್ಕಿಂಗ್ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವಕೀಲು ಕುರುಂಗೈ ಈಮಾಂಕಂ ಫುರಿಹ ಮೀಹಾ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾಗ ಹದರತ ವಕೀಲು ಕುರಾನ್ ಬಲ್ಲವ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಗ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ಸುಳು ಅಡವಸವ ಯದುಖುಲೂನಲ್ ಜನ್ನತ ಮಿನ್ ಉಮ್ಮತಿ 70,000 بغير حساب mi ummatuga mihunga tereng haidihahas mihun swaruge wannan evves hisaba kanuda haidihahas mihun swaruge wannan evves hisaba kanuda swaruge wannan mi haidihahas mihunga terega ashabun danawni qalu man hum ya rasulullah ashabun danawi kumbaitu Allah rasulullah hisabinidi swaruge wannan haidihasmene kumbaitu Allah rasulullah humul ladina la yastarquna furatama yandani emihunaki ruguya kuruman nede mihun kantat dimayu emihun ruguya kuran amillaya emihun eme sifat bani Allah emihun dua taka zikr taka achiki Allah hadratum waikan den mihun kare ko nede emihun la yastarqun wala yatatayyarun adi sumpah kantatta hoga maccakan emihun helligen nodane dunya gwali mami weni kame barhe olani hadisa hinge mami hadisa hinge vyagina mi adami kame bane ekahala khiyal tamihun ugen gulene ka sumpah kantatta emihun ugen gulene
ගෝස්ෆාද රංගලෆාද කුරි සමාන්ත හොන්න කමෙන්ගයි මියහක මසක්කත් දාන්න නොකුනරු එච්ච ගෝවාලෆාන් මියත දිනු රංගලෙන් නොන මියත වර මිකහල එච්ච ගෝවාලා ෆියාම කො මිකහල කන්දත්ත කේවානේ ගියවන්නම් වියවා සුබ්හානල්ලාහ් එහෙම ස්වර්ගයවන් හිසාබනේද ස්වර්ගයවන් ඉතිහාස මිහුන්ග තරේක මිකහල මිස් මිහුන් නෙමෙන්නේ වලා යතතයරුන් වලා යක්තවුන් adi alifan jassa ekiki farwa hoda bali bali hunnane ekahale kantata mi hunnu qur'ane e ranamiya sallallahu alaihi wasallam mana korabwa fa kamen alifan wendeni asab chidi kantakuru hema alifan e ho farwa hodan qur'a kantata mi kantata kinnu qur'ane wa ala rabbihim yatawakkalun adi mi hungu rasulanga hadrata mi hun wakil qur'ani emi hunga rasulanga hadrata mi hun wakil qur'ani emvima mi hadis basulum wes mi gani man Allah wakil qur'an mi hunna ki warang iman kam waragada mi Allah hamed warang mi hunga yakin kan ebo subhanallah dimawa kandat hoga Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratan mi hum barosa wakil qur'ani ilah ga hadratum mi hum waikan gedeni ehi teri kam gedeni madatan gedeni එහෙම නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් රුකුරබි ගාද රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම වඋලම් අන්නල් උම්ම දන්නාර හමකරුන් උම්මයි මියොබ්බඩු උම්මයි ලව් ඉජ්තමඅතු අලා අන් යන්ෆඋක බිෂයින් තිබාය ෆාදා හුරි කමෙක් කොද්දෙන් එව්වියස් මියොබ්බඩු උම්මතුගේ එම්මෙන් තිබා ෆාදා හුරි කමෙක් කොද්දෙන් ආකම් ගාවියස් lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahu Allahu laka tibang Allahu liyuwafa oikkame nuni emihunaka kornude wen tibaya karre e emmen ummatuge emmen jamaviyas tibang hewakame kodden ekama ki tiba libuma Allahu ga hadwatuga liyuwafa wa kame nama wane henun wane kame walau ijtama'u ala an yadurruka bisyai'in tiba gellumedden emihun ebikam gaviyas lam yadurruka illa bisyai'in qad katabahu Allahu alayka tiba yang Allahu liuba fa liuba fa kam menui emihun nakan utebe rufiyatil angulam wajaffatis suhuf galantang ufuligenne wani faitta lappade wani wahi alakalliyana iccinni huriha kamelliyani mi fa wani nabiyya sallallahu alaihi wasallam asqani udutaka bin heddumuga fansa sa sahar kuring mai Allah wani ilahu irada kurwa goteg mati mi duniye ke kangkang hingane goiliyani mawafa wani Maing Allah subhanahu wa ta'ala ga irada fura ikgutam mi duniga kangkang hingga na goil ilah wani nimma fai fansa sa sahar kurin embima Allah subhanahu wa ta'ala ga hadrata alumen wakil kuran jeheni dimawa kumme kame gawas emme furata was ilah mating handang kuran jeheni embima nunto Aisyah radhiyallahu anha bidarwani nabiyya sallallahu alaihi wasallam kiritima ilobed rasulullah sallallahu alaihi wasallam komme bodu kame kurumati wada gannawa hindu wudu kurabwagen dera koi namade kurabwa effahuga ekade fa Allah ga hadratuga du'a dannawa du'a higgawas evves hangura mayaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadagen fenne husai poda liben huri eiraku liben huri hatiyaran hippawagen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadaganwani ekade fanan engi wadagannawa hangurama yakkam minuku wadagannawa ni ehem wima addanayakas dunyakas tirakas kandiyakas hangurama ga alettammi michin lagos kihnetowani subhanallah mahaddan odiye mi furi masbanan ebbes alatenni subhanallah mahebbanan evvesejang odiyakunai kiyo odigati mihun kitamme ekamak kuladana yas masweri kamuge evves aalaten echchen odiga netiya kina masbanani subhanallah ema ekama rangala tayyar wegen nukunnam mijihani nabiyya sallallahu alaihi wasallam
huriha hangurama tahaka wadagen nabi warrangal tayyar wadagen badru hangurama oidduas erega madamati hangurama oidduas assamu idaroni asabyakan idaroni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam emme gotaka sawahar hundappe madadan edi wadagen nasran edi wana Allah duadan nawani eduwa hogawe hanguramaga maidanuga ekadege faana ippulo fellava du'a fulu korban rinda ko wetni abu qurfan wadayen tan Allah rasul hudda laban wato subhanallah mi wahi asasuri nabiyyimi ekadege faana Allah hadatu madadan edi wadagen ne minbar den hijraage handanta awmenge warhayaga mi wani ballawa muharram mas aw maayක hijri ahar mi ferigandani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah wadagatun hudda Allah debbe hijrah wadagatun hudda Allah debbe hama kulliyakan nei nukan wadagan nebeka ei ekadege faana awahara kollen tayyaran etibi ekadege faana makkah nukan wadagan wada ballan eti makkah ge mushrikun tayyaran etibi em warar rangalam mikanga bajirawa salama kama rakkaatari kama taka eren huriha fiyola tahin alange bajihe ehima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qur'an ke kolbodan khabar debbi sawari tayyar qur'an Ali ke faana dekamen hawal qurbi Nabiyya sallallahu alaihi wasallam ipuluga waraggina mihunge amana ittenge bahori kulliyakan eitti hawal qurwe kannei ebi hunna ingena wada gannawan kan ewani ehima Ali ke faana hadis qurbi timan kale faana wada gannawima mihunge amana itta me raddu qurba kade faana wada gannawani den timan kale ke faana nuku wada gannawa wagutu dammati koluga kade ke faana timan kade ke faana begen abahara pula dappara dammati koluga ay musyrikun nang hiwani kade ke faana kaman yote tayyar wada ganne minbar nikam ballawa den abu qurfan debe fulung nimmewi sawru forbadaga tindos wadan tibbawani ya makka ga mi honga kankan kodako hamaje musyrikun kandata hamaje hilanden tindos wadan sawru forbadaga tibbawani farik koluga nestebani asma ge fan makka ga mi honga khabarta genes abu qurfan dari kalung abdullah amir ibn fuhaira bakarin kirfodo fellawagi be fulun nakirfodo genes debban warar rangala kandata hamaje intisam fa mir subhanallah Kami Nabiya sallallahu alaihi wasallam komme kamakavve sarangala tayyar unjehen meduge kiyawa kudinne tikudin kina testing hadani fidawul dasnuko gos kudinne huriha kudin nikam visna testu hadayen ta fidawul dasnuko gos madama mi misaka testo idwas madama testo iddo ifara hoden kujjak para kiyawanna na kujjedden testu kairi veliyam miyai amuni hada nufene mihar uni abunia testu kairi wi madam miharo ebaji he gawaidun anna namada kogen dua korani yemi daanu den fotin nukiyan abuni abuni fotin nukiyam namada kogen dua korani yemi hangalo namada kogen dua ko fadi foikkenje heno adi nege ichen uja jene ke kura suwal ko kanta kuram bes jehen rangala tayyar onjehen warad durada rangala tayyar onjehen filawalda rangala daskurum adi nege ichen uja rangala suwal ko kanta kurum enu rangala natija libeni rangala natija yang hodumataka masai kuran jene masakaten nuko testadias kin bani ema huriha kudimme swaraboda masai kuran jene rangala natija tan hota ye masai koppaden namadu ko Allah duadan onjehen erun kamyab libeni masai kopfawas bayfaharu hamana kamyabas kurmatlen jehidan ega kumus hikmat takeban efada bagutta hogawas efada baguttas Allah hamadu timage hinnier rangala kuranjehen mikam ge kumus hikmaten onnana masakke kurime ekam hebedahane adiwas masai kuram bawar masake nukurawini ekama tangol bodang hifaya dengan nafahar irada kurbiya emma huriha kami gawas masai kurung oti alwinna may Allah subhanahu wa ta'ala ga ruhi wodigatung irada kurbiya dibikendan ballawa Allah ga nabiyyun kurai masakke puluta
Nuhuge faan naakolo bennevi. Nuhuge faan naakolo bennevi bodu tuufaanegga e naakolo aada rangalon jeyene. Ehima Allah subhanahu wa ta'ala kirit Qur'anuga naakolo sifakoddebahani wa hamalnahu ala zaati alwahim wadusur. Filatahaka muhrutahegge veri echjigga timang Allahu ekadege faan ufullevime. Miharum isamaanago junyamra muhur wadame. Filatahaka muhrutahegge veri echjigga eva hinaakolo. Ega ekadege faan aage warugada tuufanuga enanta. Ema naakolo ekadege faan ekan kora muhur emmerangala ekadege faan kora viyakanta. Misra warab bodu thadumadu kamenga. Misra warab bodu thadumadu kamenga. Thadumadu kamuga duwassoroga Yusufuge faan honnevi. Warar rangala plane kollevi. Warar rangala plane kollevi. Ehembe mulu hisabanuge emmen badajjehigen dia iros. Misru mihun alhamdulillah badanu jehi salami bicce. Ekibe Yusufuge faan waram molak kankan rebevi. Waragen tibi ehen hisab toga mihun wes ehi yange de mihun gatam yannani. Ima kandetta hoga abaduwas rangalo goi rakateri goin hodan jihen. Badi modu kame fetere duwastorega wejjiyam badi takun salama iba masih kulan jihen. Badi takun salama iba masih kulan jihen. Mifar alamna mi fenigen dia covid uga terega kiha bodakang irusat dibigen dia. Eddo kamu salama mata kulan jihe kandetta kurang kiha bodakang irusat dibigen dia. Ehmi makhanda eligen ebbes mihako gellume wafada kame tima liuma kan nedene anda hun alifan gano jisam yak fumme nulane do lonche ji do khanda ka fumme nulan detto age imarakka terikan hodu mattaka kurben hunna huriha kame kurun ei wakil kuruma ke ekam ga Allah ga hadratum waiggan edi kuriyaddan jiheni mai Allah subhanahu wa taala kiritum qur'anuge waragina ayat hoga Ilah subhanahu wa ta'ala wakil kurma anggawa fawani maing Allah subhanahu wa ta'ala arumeng emmen naki dunia ga dimawa huriha kamega ummidu kandana Allah subhanahu wa ta'ala ga hadratun waijang edi gada hibwarai ho kandatta hasil kuram masai kura baya hukamga labbash maing Allah subhanahu wa ta'ala arumeng masakkaita gelleni nukurabbash Allah ta'ala wahi kurawne inna la nudhi'u ajra man ahsana amala hama karong ikhlas dari kamaya ko masakke kurami hege masakke gelleni nukurabwana meti mang Allah emi heggen masakatu natija dakkawana Allah ta'ala wa'udhi odigam fawa gotu mate alumen kura masakatu Allah natija dakkawash subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.